So, ladak ke main gate lo. Checking di mo dak ke. Sus mukha abang chiplok nanglap ya. Kelutang dukpiklo guys yo. Lapen ke checking abang neli paklang ponnon. So, good morning everyone. Welcome back to my YouTube channel, Karbi Anglong Vlogger Boy. So, pini ke kadokave tame chinilo, lapen ke title lapen ke thumbnail kelang mena nangtum chini thaipo. Pini lake HSLC atum exam kechengsi, mate matric exam ketok kechengsi arni lo, ladak 26 constituency Duarbagori ahavar along hedi, dak Deithor ahavar along higher secondary alongsi tok, lapen ke ko-an amuluk tong do ne, neli nangtum aphan paklang ponpo, lapen ke ko-an tong checking tame strict ne, neli nangpaklang ponpo la tame, non neli dambomlo, lapen ke a video abang kecheng mejut nanglang no hedi, mane ladak Deithor ahavar along matric ketokji Duarbagori atum do-an, mane monit dopik matric hedi ketok atum dopik tahai, lasi nangpaklang ponpo la tame, lapen ke checking mukha ko-an nang strict ne, sob neli nangtum aphan nangpaklang pon lapo, a video abang lapu kecheng mejut nanglang no. So, non dambomlo. Hala gari pasang bomlo, ajahak atum vangbomlo, nana student ne sitame vangbomlo. Neli lele lang he, ta nangpaklang ponpo. Dambomlo neli. So, non abang ke adung an kelepo yo, gari pasang preklo, dopik dopik, student dopik dopik de, konat nat student pen ne la Duarbagori angkang an pen ke daksi vanglaplo. Lasi ko-an student tong onglo ne, pamune jarpo chetong hedi, ajahak atum lut-etlo pu. Lasi kelutang aphan ke nangpaklang pon thekthedetpo, but non la adung kedo atum aphan abang ke nangpaklang ponpo he. Dopiklo yo, arlo kelutang atumsi mini dopiklo. Tayo dalam na dola. Arlo kelutang atum dok ta 200 ne 300 ne kedo. Paso sede tahai bo. Yo, dak ta check bomlo. Lapen ke hapu bet he nangpaklang pon nangtum aphan. Kelutang dopiklo guys yo. Lapen ke checking abang neli nangpaklang ponnon. Chari. Kam. Lapu ke boys atum aphanlo, non checking bomlo. Lagi. Mane dopiklo. Sus mukha abang chiplok nanglap ya. এইটো আমাৰ সেইফালৰ পৰা আহিলে ছেকেণ্ড গেটত। Mane dopik, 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 dopik. Vangbom lang henda. Ladak ke main gate lo. Checking di mo dak ke. Yo guys, mane dopiklo kelutang hedi. Yo. Dak ke main gate lo. Yo, vangbomlo. Guys, you can see here.